Olen kuulnud, et sa pidid ka voodis väga osav olema. Jah, mingi meritähtede tantsutamine pidi olema sinu ilmne amplua. Sa teed siis järel nopet minule, jah? Ütleme niimoodi, et ma olen kohtunud inimestega, kes ütlevad, et sa oled nende mentor või nii. Kuidas sul õnnestub sellist tuimast naisest, Eesti naisest, keda kutsutakse siis meritäheks, eks ole, kes niimoodi laamab seal voodis, kuidas sul õnnestub temast tiiger välja võluda? No kui sa nii küsid, siis tegelikult ma ei ole õige inimene vastama, sest ma olen ilmsüüta ja ülikorralik. Ma olen praktiliselt munk, kui ma kloostris ka veel elaks. Sa oled nagu mees Birgit Õigemehel. Jah, kui sa nii ütled. Aga miks sa oled üldse valinud sellise suuna, et tegelikult võib ju ka olla nagu Tanel Padar ja sõita täis peaga autoga ja... Mulle meeldib olla Margus Oher. Selles on omad võlud nii-öelda. Aga kui sa küsid näiteks, et kuidas Meri tähest saaks kirgliku armastaja, siis mul on selle jaoks retsept olemas. Tegelikult, ma arvan. Kas sa julged seda jagada? Kas ma julgen seda jagada? Tead, see nimi on... See on see hurmuri laul, mida ma olen kuulnud, et Margus mängib ühte lugu, mille peale kõik naised saalis pikali kukuvad. Ma ei oska öelda, aga ma arvan, et selline asja on olemas nagu positiivne manipulatsioon. Ehk siis, oletame, et sass meil siin on meritäht. Nii, ega ta on ka. No tegelikult ma osun ka seda, peale vaadates juba. Aga ühesõnaga, et kui läheneda inimesele nii, et oletamele see akt on juba toimunud ja oletame, et tegu on meritähega, siis saab väga hästi seda muuta tulevikus, kui öelda näiteks inimesele, et tead, et räägime sellest, mida me just tegime. Ja ma tahtsin sulle komplimendi teha, et selline kirglikus ja selline naiselikus, mis sinus on näha, ma ei ole seda kunagi varem kohanud. Et see, kuidas sa voolad ja kui loominguline... Kas ta läheb närvi? Ei, taga mõnitama naisama. Vastupidi. Kui seda öelda piisavalt tõsiselt, siis tihti peale on nii, et see, kuidas teine inimene seda inimest näeb, inimene hakkab ka nii käituma, nii et järgmine kord ongi voodis sul kirglik tiiger. Aa, sa nagu väikest visi hypnotiseerid ja paned talle nagu istutad selle mõtte, siis inception on selle. Eks siis ta usub, et sa näed teda niimoodi, siis ta püüab üha rohkem selline ka olla.